Welcome mbuo wuov hmuangx doic yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Da'nyeic nzunc orqc, the second week of our worship here. So mbuo oix maaih wuov, maaih fu'jueiv deix, gorngv dorngc waac, maaih fu'jueiv deix yaac gunv dorh daaih duqv oc. Wuov nqa'haav nqaang ninh mbuo nyei njaaux fu'jueiv nyei wuov mienh gorngv gunv dorh daaih, mbuo maaih fun fu'jueiv. If you have children, grandchildren, bring them, because we are getting old. We want some new young blood, kids, so that they grow up, they can continue our church. Orqc, mbuo maaih fu'jueiv zuqc dorh jienv daaih. Mv zeiz nor mbuo mv deix mba'biei baeqc aqv. Mbuo qiemx zuqc faix wuov deix gu'nguaaz daaih tengx mbuo wuov borqv jienv jiu-baang mingh orqc. Wuov, ok, hnangv naaic nor mbuo yietc zungv gamh hnyouv daux gaux, juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Let's pray. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv ih ndorm, yie mbuo da'nyeic nzunc yiem norm biauv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo longx hnyouv haic weic zuqc Ziouv Tin-Hungh meih bun yie mbuo duqv hnangv nor gapv zunv, bun yie mbuo maaih dorngx yiem, mv gunv ga'nyiec juangv nyei, mv baac yie mbuo maaih dorngx gu'nyuoz zueiz jienv siouv nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem ih zanc, bun yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo sin, yie mbuo nyei nzuih, yie mbuo lingh wuonh haih ceng Tin-Hungh, haih buoqc zaangc Ziouv. Dorh ziec Tin-Hungh oc. Tov tengx yie mbuo, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Hello. Muangx haaix nyei fai? Mbuo nyei. Ok, baengh orn ndorm oc. Tin-Hungh za'gengh longx haic oc, ceix fuqv bun yie mbuo maaih norm leiz-baaix dorngh, siang leiz-baaix dorngh yiem. Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo mienh oc. Ih zanc yietc zungv souv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. 316. We're gonna sing it twice. Am I blocking? Yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo ndongc haaix Ziouv Giduc nyei naamh. Mbuo mbuo laanh jienv mbuo, mbuo lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo haih Ziouv Giduc nyei naamh. Bun mbuo laanh jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dorng diuh nyauv. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, kangx buangh nzengc yietc zungv buonc hnyouv nyei sic, dongh hnyouv Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng meih, jaax jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu siev ninh ganh nyei nziaamv, daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux, Njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh lengc daaih bieqc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv jiez daaih yiem naaiv baamh gen, yie zien a'hneiv weic Ziouv jiez daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv. Dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv. Cingx daaih kungx Njoux Yesu, Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv ceng meih. 238. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv longx haic bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Weic duqv fongc horc cuotv duqv. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc, za'gengh longx haic. Buatc mienh buangv nzengc biauv, bun yie hnyouv za'gengh longx haic. Hnangv Tin-Hungh, Tin-Hungh Ziouv Yesu hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv ninh oc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv fongc horc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih jiex tauv norm-norm ziangh hoc. Ziouv bun yie mbuo maaih gong zoux, lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv. Ziouv za'gengh longx haic, gorngv sienx Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv za'gengh ceix fuqv bun yie mbuo naaiv guanh mienh, yie mbuo Iu-Mienh, yaac duqv norm leiz-baaix dorngh. Yie mbuo tov daaih Ziouv za'gengh ei jienv Ziouv nyei eix ceix bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc. Ziouv aac, zanc yie mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh, yie mbuo a'hneiv fongc horc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo zinh nyaanh an Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix nyaanh zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh dengv yie mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox fongc horc. Aamen. Dongh haaix souv wuov souv jienv oc. Yie siou cuotv seix nyei hnoi caux faqv naaiv yie mbuo baaux deix Christmas song. Baengh orn ndorm. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh mbuo Tin-Hungh orqc. Mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, mbuo haih a'hneiv nyei fai? A'hneiv yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh haic mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, nyienz keyboard nyei, nyienz guitar nyei, ninh mbuo baaux duqv longx haic oc. Mbuo yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Haaix zanc mbuo yiem Ziouv nyei biauv, mbuo za'gengh haiz orn-lorqc njien-youh a'hneiv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv taux dongh hnyouv zoux forv-zeih. Dongh hnyouv zoux forv-zeih, unity is the key. Gorngv taux dongh hnyouv, mbuo jangx mbuo duqv haiz nzung, mbuo dorh nzung mienh gorngv mbuo zuqc dongh hnyouv. Dongh hnyouv dongh eix, ih hnoi Ging-Sou nyei waac yaac fih hnangv nyei. Dongh hnyouv zoux forv-zeih. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc maaih forv-zeih, zeiz nyei fai? Hnyouv cie yaac oix zuqc maaih forv-zeih cingx daaih dorh duqv jauv mbuo mingh haih mingh duqv taux dorngx. Nzuonx taux biauv yaac oix zuqc maaih forv-zeih koi biauv cingx daaih haih duqv bieqc. Nyungc-nyungc ih jaax lungh ndiev, yiem naaiv lungh ndiev, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc maaih forv-zeih aqv. Hnangv nor forv-zeih cingx daaih haih koi duqv mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo dongh hnyouv naaic mbuo haih koi duqv meih nyei hnyouv, meih haih koi duqv yie nyei hnyouv, weic zuqc mbuo dongh hnyouv naaiv za'gengh jienv haic. Mbuo mangc taux mbuo nyei jiu-baang, mbuo za'gengh dongh hnyouv haic. Jiex daaih i ziex hlaax nyieqc lungh ndiev, mbuo sienx nyei fai? Mbuo jiex daaih i hnyangx lengh deix hnangv, mbuo haih duqv norm biauv, mbuo sienx nyei fai? Mbuo mangc gaax mbuo haih mingh haaix ndau haih lorz duqv ndongc naaiv dongh hnyouv. I hnyangx lengh deix lungh ndiev mbuo haih zornc duqv aav lamh deix yietc laanv nyaanh. Mbuo sienx nyei fai? Weic zuqc mbuo za'gengh dongh hnyouv mbuo cingx daaih zoux duqv, zeiz nyei haah? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dongh hnyouv mbuo cingx daaih maaih norm leiz-baaix dorngh, zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv ceng Ziouv Tin-Hungh, fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo laanh laanh mienh dongh hnyouv, gapv hnyouv gapv eix mbuo cingx daaih zoux duqv mingh, zeiz nyei fai? Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv doqc mangc oc. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv E^fe^so Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc oc. Dongh hnyouv zoux forv-zeih oc. Mbuo mangc taux houx dauh waac. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo maaih nduqc nyungc, maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, maaih nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Ziouv aac, dor-zic haic Ziouv nyei en, bun yie mbuo ih ndorm jiez sin nziouv nyei daaih mbenc jienv hnyouv daaih taux Ziouv nyei singx dinc, taux Ziouv nyei leiz-baaix dorngh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Yie gorngv taux dongh hnyouv zoux forv-zeih. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei eix, qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo jiu-baang dongh hnyouv dongh eix yiem Ziouv Yesu Giduc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo gorngv taux dongh hnyouv orqc. Mbuo mbuox oc, mbuo buatc Baulo mbuox mbuo oix zuqc mbungh jienv dongh haaix dauh doix-dekc taux maiv bun jiu-baang dongh hnyouv. Yie gorngv taux Baulo fin-saeng fiev naaiv zeiv fienx, ninh yiem jienv loh nyei ziangh hoc, ninh kuonx hnyouv weic taux naaiv E^fe^so jiu-baang nyei mienh muoz-doic. Ninh gorngv taux oix zuqc dongh hnyouv. Dongh hnyouv se dongh haaix nyungc? Se bun mbuo oix zuqc maaih dongh hnyouv nyei hnyouv, mv dungx maaih dongh wuov mbungh mbienv nyei hnyouv, yaac dongh maaih doix-dekc taux dongh hnyouv nyei. Se gorngv mbuo dongh hnyouv dongh eix nyungc-nyungc mbuo zoux duqv mingh. Mv baac se gorngv maaih mienh oix doix-dekc taux mv bun dongh hnyouv nor, mbuo oix zuqc mbungh taux naaiv nyungc. Ging-Sou mbuox mbuo zuqc mbungh taux dongh mienh mv bun mbuo dongh hnyouv nyei jauv. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo oix caeqv nzaanx jiu-baang. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo oix bun nqoi. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo oix daav guv guaix za'eix. Se gorngv buatc dongh naaiv nyungc mienh mbuo oix zuqc simv nqoi. Dongh naaiv nyungc za'eix mbuo oix zuqc biaux nqoi. Mv baac mbuo oix zuqc ceix dongh wuov dongh hnyouv nyei hnyouv, ceix dongh wuov meih haih ceix yie, haih ceix meih, yiem Ziouv Yesu Giduc naaiv nyungc dongh hnyouv. Baulo ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc dongh hnyouv nyei hnyouv oc. Dongh hnyouv juangc jienv oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo da'yietv ginc, dongh hnyouv juangc jienv. Janx waac gorngv unity is togetherness. Mbuo dongh hnyouv juangc jienv. Ging-Sou nyei waac yiem Yo^han Sou 17 zaang 23 yiemc, Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh, Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih. Yie hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. Yesu ganh gorngv taux naaiv joux waac, mbuo sienx douh nyei mienh mbuo zuqc maaih dongh hnyouv juangc jienv. Mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc juangc hnyouv juangc eix, hnangv Yesu caux ninh nyei Die juangc hnyouv juangc eix wuov nyungc. Heuc mbuo sienx douh nyei mienh mbuo zuqc juangc hnyouv juangc sienx fim, fih hnangv yiem Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo cingx daaih zoux haaix nyungc mbuo haih zoux duqv mingh, zoux haaix nyungc mbuo haih zoux duqv jiex. Mbuo gapv hnyouv oix ceix, mbuo haih ceix duqv mingh, ceix duqv benx, weic zuqc mbuo maaih dongh hnyouv nyei jauv. Yesu Giduc ganh oix orn hnyouv taux mbuo, bun mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo zuqc maaih dongh hnyouv nyei hnyouv. Mbuo qiemx zuqc haic dongh hnyouv nyei naaiv. Se gorngv meih gorngv joux waac orn yie nyei hnyouv nor, yie yaac maaih buonc haiz caux jienv meih dongh hnyouv dongh eix. Se gorngv meih gorngv joux waac daaih ziqv zuqc yie nor, yie haiz hnyouv mv benx yiem, yie ziouc simv nqoi. Mv baac mbuo sienx douh mienh mbuo zuqc maaih dongh hnyouv hnangv Yesu caux ninh Die wuov nor. Mbuo sienx douh nyei mienh mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv yiem Yesu Giduc oc. Da'nyeic ginc mbuo gorngv taux fiem-fingx hnangv haaix nor, with the proper attitudes oc. Mbuo laanh laanh mienh maaih fiem-fingx. Mbuo nyei Ziouv Yesu yaac maaih, mbuo nyei Tin-Hungh yaac maaih fiem-fingx. Weic zuqc mbuo laanh laanh mienh nyei fiem-fingx, meih caux yie mv fih hnangv, meih caux yie yaac mv fih hnangv. Fiem-fingx se yiem mbuo hnyouv, ziangh jienv mbuo hnyouv. Mienh gorngv taux mv dauh mienh nyei fiem-fingx longx, mv dauh mienh fiem-fingx ciouv, fiem-fingx waaic. Mv baac mbuo Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu nyei fiem-fingx. Baulo fin-saeng njaaux taux ninh mbuo nyei fiem-fingx, mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Da'yietv ginc, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix yaac maaih suonc hnyouv oc. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx. Liuz ninh aengx gorngv, longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx ziangh mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou, Baulo fin-saeng yaac njaaux taux yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou yaac maaih nduoh nyungc biouv bun mbuo oix zuqc ziangh. Yiem naaiv yaac benx yietc nyungc, ninh gorngv taux nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, yaac benx yietc nyungc biouv ziangh mbuo nyei hnyouv, ziangh mbuo nyei maengc. Yaac oix zuqc longc noic, weic zuqc mbuo sienx douh nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc fiem-fingx, ziangh Singx Lingh nyei biouv, ziangh Singx Lingh nyei maengc haih yiem mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, mbuo ziouc haih zoux duqv naaiv nyungc fiem-fingx oc. Se gorngv mbuo fiem-fingx mv benx, mbuo oix zuqc bun haaix nyungc? Bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Dongh mv benx nyei, mbuo oix zuqc guangc. Dongh mbuo zuqc zoux dongh wuov nyiemc ganh zoux faix fiem-fingx ziangh mbuo nyei hnyouv, ziangh mbuo maengc. Yie mangc taux mbuo norm leiz-baaix dorngh, yie gorngv ni, taux daaih ziangh hoc yie buatc yiem naaiv biauv-hlen biauv-ndiev nyei janx, maaih deix yietc longx nyei lorqc, maaih deix ninh mbuo fiem-fingx ganh nyungc nyei. Mbuo zuqc daux gaux tov yiem naaiv biauv-hlen biauv-ndiev nyei, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv yiem norm leiz-baaix dorngh yiem naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh haih zoux njang, haih zoux hnyouv nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv daaix yiem naaiv biauv-hlen biauv-ndiev nyei. Se gorngv mienh nanv bouv daaih mbuo, mbuo nanv nzuqc ndaauv mingh nor, mv maaih baengh orn aqv, zeiz fai? Yiem nyungc dorngx se gorngv mienh nanv jienv nzuqc ndaauv daaih, mbuo zuqc longc suonc hnyouv caux ninh mbuo zoux longx mi'aqv. Mba'hnoi zoux gong naaiv, maaih dauh janx nor ken jienv juv bieqc taux ndau daaih, dorh jienv juv-ciouv taux ndau daaih. Buatc ninh gorngv waac ciouv nyei, beqv beqv nyei. Yie naaic gaax ninh, meih zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc qiemx zuqc tengx? Ninh gorngv, maiv haaix nyungc lorqc, nanv buoqv dorngx naaiv meih hiuv nyei. Yie mbuo daaih jiex mingh jiex daaih nyei dorngx. Yie gorngv, longx aqv, yie mbuo yiem naaiv fih hnangv nyei, mbuo zuqc laanh hnamv laanh nor. Gorngv liuz ninh ken jienv ninh juv cuotv mi'aqv. Naaiv mbuo zuqc longc fiem-fingx mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc maaih longx nyei hnyouv, hinc longx nyei hnyouv cuotv wuov nyungc oc. Mbuo cingx daaih hingh jiex naaiv orqv nyei sic oc. Next slide. Da'faam ginc Singx Lingh bun horpc fim dongh eix. The unity of the Spirit. Mbuo zuqc maaih Singx Lingh bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ging-Sou Baulo fin-saeng gorngv maaih ziex nyungc yiem Ging-Sou jangx mbuo duqv doqc daaih. Da'yietv nyungc, maaih nduqc norm sin, nduqc weic Singx Lingh heuc daaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx yietc norm sin yiem Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc gorngv ninh benx sin, ninh benx jiu-baang. Mbuo juangc sienx ninh nyei, mbuo caux Yesu juangc sin. Mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc, Yesu nyei njuov ninh hnangv nor gorngv, beiv taux sin. Mbuo ih hnoi mbuo yiem naaiv, mbuo benx Yesu nyei sin, mbuo benx Ziouv Yesu nyei yietc norm sin, mbuo juangc ninh sin, juangc Singx Lingh. Maaih nduqc weic Singx Lingh hnangv yiem yie nyei hnyouv yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc naaiv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv, bun mbuo haih dongh hnyouv dongh eix. Singx Lingh nyei gong bun mbuo horpc fim horpc eix, se maaih nduqc weic Singx Lingh hnangv. Ninh heuc mbuo daaih benx maaih nduqc nyungc hnamv hnangv oc, yiem Yesu Giduc oc. Next slide. Jiex mingh, nduqc weic Ziouv hnangv, nduqc weic sienx fim hnangv, nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex hnangv, weic maaih nduqc weic Tin-Hungh yaac maaih nduqc weic Zaangc Diex hnangv. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo mv maaih gorngv mbuo maaih biaa dauh ziouv, 10 dauh ziouv. Mv hnangv dieh nyungc buoqc zaangc nyei, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih gapv jienv gorngv, nziex mv nyungc mv henv, nziex mv nyungc henv, nziex wuov nyungc mv henv, nziex maaih wuov nyungc henv. Naaiv nduov ninh mbuo ganh hnangv. Naaiv se nduov ninh mbuo ganh hnangv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih nduqc weic Tin-Hungh hnangv, nduqc weic Ziouv, nduqc weic Singx Lingh hnangv. Mbuo benx yietc norm sin, mbuo benx yietc biauv mienh, yiem Ziouv Yesu nyei en gu'nyuoz. Zeiz hnangv, zeiz gorngv aamen. Dongh hnyouv laanh hnamv laanh. Da'feix ginc mbuo zuqc maaih dongh hnyouv laanh hnamv laanh, unity of love. Dongh hnyouv laanh hnamv laanh hnangv nor Ging-Sou, Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Mbuo buatc naaiv fangx nyei, se gorngv mbuo maaih hnamv nyei hnyouv nor, mienh ndongc naaiv camv yaac yiem duqv njiec nyei. Mbuo jiu-baang ndongc haaix hlo mbuo yaac caux duqv njiec nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnamv nyei hnyouv nor, ganh i hmuangv zuqc haiz nqimv ndaauv deix nyungc. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, gen ndongc haaix faix yaac haiz hlo nyei. Se gorngv mbuo hnyouv hemc nor, gen ndongc haaix hlo yaac haiz faix gorngv. Se gorngv mbuo leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo laanh hnamv laanh dongh hnyouv nor, leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo buatc hnangv naaiv mv baac zueiz duqv mienh camv nyei. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo hnyouv hemc nor, mbuo mv hnamv doic nor, taux daaih mbu'ziex norm eiv yie ganh zueiz. Mbuo bun nqoi zueiz. Hnangv nor naaiv mbuo mv maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu nyei lingc, Ziouv Yesu nyei lingc, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Zeiz nyei fai? Ninh nyei commandment, love one another. Naaiv Ziouv Yesu nyei lingc oc, mienh muoz-doic aac, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo haih zoux njang yiem naaiv aqv. Norm dorngx naaiv mv gunv waaic nyei dorngx, mv baac haih goiv benx longx nyei dorngx. Mv gunv nzauh ndongc haaix zamv, mv baac haih goiv daaih benx nzaaih yiem norm dorngx. Zeiz nyei hnangv. Se gorngv mbuo maaih norm nyungc hnyouv nor, mbuo zoux duqv nyei. Yiem naaiv laangz biauv-hlen biauv-ndiev naaiv dingh hnoi benx longx nyei dorngx nzengc. Sienx nyei fai? Aamen oc. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv longc Yesu nyei hnamv, longc Yesu nyei lingc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Next slide. Da'hmz ginc, dongh hnyouv beu jienv mbuo. Mbuo mangc taux dongh hnyouv beu jienv mbuo. Unity protect us. Mbuo zuqc jangx taux dongh hnyouv naaiv haih beu jienv mbuo laanh laanh mienh. Weic haaix diuc mbuo weih laatc? Mbuo weih laatc, mbuo gamh nziex mv zeiz? Zeiz hnangv. Mbuo yiem biauv mbuo yaac biauv-hlen biauv-ndiev zuqc maaih laatc oc, tengx dangv jienv nzauh heix maaih hieh juv hnangv, zeiz aqv. Maaih hieh juv haih bieqc mbuo backyard, maaih hieh juv haih bieqc ndau, mbuo cingx daaih weih laatc mv zeiz? Zeiz nyei oc. Weic zuqc naaiv se benx safety nyei jauv bun mbuo duqv longx nyei, weic zuqc mbuo maaih laatc weih jienv, mbuo duqv baengh orn nyei yiem. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, hieh juv daaih se ngaatc mienh, hieh juv daaih se betv mienh, mv baac Ziouv Yesu daaih ninh yaac bun longx. Ziouv Yesu daaih ninh yaac bun hnamv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zeiz gorngv nyungc-nyungc oix zuqc longx taux daauh taux mueiz, mv baac nzunc baav mbuo zuqc longc laatc dangv nyei. Mienh waaic mienh aah, ninh mbuo mv gunv haaix nyungc, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh hnamv, ninh mbuo haih daaih zoux ciouv. Hnangv hieh juv nor, se gorngv mbuo mingh mbong, mingh mbong, mbuo yangh jauv go, yangh jauv kouv, mbuo dorngc nyei dorngx, hieh juv naaic ninh mbuo hniev sie ziangh hoc ninh buatc mbuo benx orv, ninh mbuo nyei nyanc hopv, ninh mbuo haih betv mienh. Maaih dauh mienh youz jiex Portland naaiv, ninh mbuo mingh gaeqv jou, geix mingh gaeqv jou, mingh gauh dorngc jauv mingh. Liuz ninh mbuo doic nzuonx taux ndiev maengx campground daaih oc, mv buatc ninh mbuo doic maaih laanh mienh mv buatc. Ninh mbuo heuc ranger, heuc janx mingh tengx lorz, nqaeqv yietc muonz lungh ndiev mingh taux nda'maauh hieh juv nyanc nzengc, zengc deix lui-houx, zengc deix mbungv hnangv. Hnangv nor naaiv yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv mbuo zuqc maaih laatc. Nzunc baav laatc tengx mbuo duqv longx nyei, tengx dangv dongh mbuo za'gengh ba'laqc orqv haic nyei mienh, ciouv nyei mienh, mv gunv leiz nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc longc laatc tengx dangv. Nzunc baav mbuo zuqc maaih security. Mbuo gorngv siouv gaeng mienh oix zuqc tengx mangc tengx dangv jienv. Mbuo benx hungh jaa zoux gong nyei dorngx longx, ninh mbuo yaac mbungh ninh mbuo maengc yiem ga'nyiec bieqc gaengh ndaangc hnangv. Ninh mbuo zuqc maaih security zuov jienv dangv jienv, se zuqc check nzengc mangc nzengc mbuo mv dorh cang mv dorh congx bieqc cingx daaih duqv bieqc. Zeiz hnangv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo gorngv unity protect us. Mbuo gorngv dongh hnyouv naaic beu jienv mbuo. Se gorngv mbuo yietc zungv jiu-baang naaiv mbuo dongh hnyouv, nyungc-nyungc mbuo zoux duqv. Zeiz nyei fai? Nyungc-nyungc mbuo zoux duqv mv aqc yietc deix. Mv baac se gorngv mbuo daaih taux biomv-biomv mangc hnangv, maaih nduqc dauh zoux hnangv, m'dauh ninh lamh daic aqv. Mv baac mbuo dongh hnyouv tengx jienv ceix, tengx jienv zoux nor, zuqc zoux duqv mingh zeiz hnangv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv zuqc dongh hnyouv beu jienv mbuo yietc zungv. Mbuo mv dungx guangc bun laanh. Yie mv dungx guangc bun meih, meih yaac mv dungx guangc bun mbuo. Mbuo yietc zungv tengx ndaam jienv zoux jienv daaih zoux duqv mingh. Naaiv dongh hnyouv se dongh naaiv aqv. Aamen nyei fai? Aamen oc. Nqa'haav laai waac oc. Nqa'haav laai setv mueiz waac. Hnangv haaix nor dongh hnyouv? Mbuo hnangv haaix nor haih dongh hnyouv? Oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo laanh laanh mienh, mbuo cingx daaih haih dongh hnyouv. Mbuo mv dungx ei yie hnyouv, meih mv dungx ei meih hnyouv. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh, ei Ging-Sou nyei waac, ei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo zuqc haih dongh hnyouv aqv. Zeiz hnangv. Aamen. Jiex mingh aengx gorngv, mbuo hnangv haaix nor jiu doic laanh caux laanh Giduc mienh benx gorx benx youz dorc nziex, oix zuqc maaih baengh orn nyei hnyouv, oix zuqc maaih baengh orn nyei yiem. Mbuo mv dungx ceux sic nyei, mv dungx hnangv ngongh jorng ndaauv ceix mingh ceix daaih. Hnangv nor naaiv mbuo mv haih baengh orn. Mbuo oix benx Giduc nyei mienh, mbuo zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv, oix zuqc maaih baengh orn nyei hnyouv, laanh hnamv laanh. Zeiz fai? Zeiz gorngv aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ceix fuqv bun mbuo ih hnoi duqv haiz Ging-Sou nyei waac oc. Liuz gaax, mbuo maaih daux gaux oc, daux gaux liuz daux gaux weic baengc oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dor-ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Maanc muotc maanc horngh se yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev. Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang, bun yie mbuo maaih leiz-baaix dorngh, bun yie mbuo haih dongh hnyouv dongh eix hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou njaaux nyei waac, bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo ziouc haih dongh diuc hnyouv, bun yie mbuo laanh hnamv laanh, dongh Yesu bun nyei lingc, Ziouv Tin-Hungh bun nyei lingc, bun yie mbuo laanh haih hnamv laanh, laanh haih ceix laanh, laanh haih bouh laanh faaux yiem Ziouv Yesu nyei Giduc nyei en. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo norm jiu-baang aengx maaih ziex nyungc gong oix zuqc zoux, leiz-baaix dorngh yaac zorc mv gaengh ziangx. Ziouv aac, tov Ziouv bun qaqv yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo dongh horpc zuqc zorc nyei dorngx, Ziouv nyei qaqv tengx jienv haih zoux duqv mingh, haih zoux duqv ziangx, benx Ziouv nyei singx dinc, dongh maaih lamh longc nyei, dongh hnangv hung wuov nor ndaang, yiem naaiv biauv-hlen biauv-ndiev janx haih mangc, haih buatc zieqv duqv gorngv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en se yiem naaiv norm dorngx hinc cuotv naaiv biauv-hlen biauv-ndiev, bun biauv-hlen biauv-ndiev nyei janx yaac za'gengh longx, haih zieqv duqv gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh ceix fuqv nyei mienh. Yiem naaiv Ziouv aac, mv gunv biauv-hlen biauv-ndiev waaic nyei janx yaac haih goiv benx longx nyei daaih. Ziouv aac, maaih lamh longc nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv dongh yie mbuo zinh nyaanh maiv gaux nyei, qiemx zuqc caa zuqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang maaih gong zoux, maaih qaqv zornc zinh zornc nyaanh haih daaih fongc horc, gapv jienv hnyouv haih ceix Ziouv jiu-baang, haih ceix faaux, haih zorc longx daaih benx dongh ndaang nyei dorngx, bun naaiv biauv-hlen biauv-ndiev yiem naaiv laangz zong mienh dauh dauh buatc Ziouv nyei njang yiem naaiv, bun ninh mbuo haih daaih duqv njoux, duqv njoux yiem Ziouv Yesu oc. Yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv.